Jesus. Iya. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters. Yeah. And as the river flows, it begins to bring every dead thing to life. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. And as the river flows, it begins to bring every dead thing to life. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. And as the river flows, it begins to bring every dead thing to life. It is a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. And as the river flows, it begins to bring every dead thing to life. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Oh, let it flow. Right here, right now. Let it flow, let it flow. Let it flow, let it flow. Oh, let it flow right here, right now. And as the river flows, it begins to bring every dead thing to life. It's a life-giving river. Oh, let it flow right here, right now. Hallelujah. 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 Jesus. Kulate bazalwane ngoku. Hallelujah. If niyazisa intente, sorry. Oh, xolweni bazalwane. Amen. Hallelujah. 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 Hosanna to the highest. Hosanna, Hosanna to the King. Sing Hosanna, Hosanna, sing Hosanna. Haleluya. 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 Phindukhulu. Haleluya. Ngizobulisa kutata mntana umongameli. Ndibulise kumama umongameli, ndibulise kumfundisi wam mntana uBhidla. Haleluya. Nomama uBhidla. Ndibulise koomama bonke. Haleluya. Ngelihle igama lenkosi. Ndibulise i-teenagers. Haleluya. Ndibulise i-youth. Haleluya. Ndibulise i-Sunday school ngelihle igama lenkosi. Haleluya. Ndibulise i-worship team ngegama lenkosi. Haleluya. Ndibulise umdlali wethu ngegama lenkosi. Haleluya. Namhlanje sizothi qhaqhaqha nje amazwana ambalwa. Haleluya. Siqale kwi-theme. Haleluya. Sizayifunda phaa kwimizekeliso. Haleluya. 12. Haleluya. Sendidinga wena, sendidinga wena, dinga Incwadi yemizekeliso isahluko 12 verse 1. Verse 1. Uthanda uqeqesho, othanda uqeqesho, or uthanda uqeqesho, othanda ukwazi, uthiya isohlwayo osisitshakala. Amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. Othanda uqeqesho, uthanda ukwazi. Haleluya. Uqeqesho aluqala apha. Haleluya. Luqala ekhaya. Haleluya. Othanda uqeqeshwa ufuna ukwazi. Haleluya. Ukuba ulwazi soze ulufumane ungaqalanga waqeqeshwa. Haleluya. Ulwazi ulufumane endlini, ubuye ulufumane apha. Haleluya. Awuzi apha sowunolwazi. Haleluya. Nalapha ikhona ingqeqesho. Haleluya. Haleluya. Cela uqhubeke bhuti. Olungileyo uyamkeleka kuYehova. Indoda enamayelenqe uyifumana inetyala. Amen. Olungileyo kuYehova. Ukulunga akho lula, haleluya. Awuthi uze ulunge uzibone sewulungile, haleluya. Yonke into iqala phansi, haleluya. Yonke into iqala ebuncinci bayo. Yonke into kukhona inhlantsana, haleluya, okufanele uyikhwezele, haleluya. Yonke into iqala enhlantsini. If ukwazi ukwenzela inhlansi, haleluya, akhwaphi yakhona, haleluya. Yonke into iqala phansi, haleluya, ukuze ukwazi, haleluya. Cela sibaleke siye phaa kuYeremiya, haleluya. Jeremiah 18. Ulambe wema sendi Moya wami Nkosi moya wami moya wami Nkosi. Jeremiah 8 verse 1. 18. Chapter 18 verse 1. Jeremiah chapter 18 verse 1. Hlokondaba umbumbi nodongwe. Ilizwe lafikayo kuYeremiya livela kuYehova lalisithi, suka uhle uye endlwini yombumbi ndikuvise khona amazwi am. Haleluya. Amen. Ilizwi elafikayo kuYeremiya. Ngiyamafuthi. Ilizwi elafikayo kuYeremiya, haleluya, liyamthuma, haleluya, amen. Le nto ithetha ngokuva, siselapha ekuveni, siselapha elwazini, haleluya, amen. Lulwazi olu, haleluya, ukuthi zanga ignore ilizwi, haleluya. Ilizwi lifika nakubani, uyaziqhatha uthi alizange lafika, haleluya, but ulignora ngokwakhe, haleluya. Ilizwi liyafika but ulignore ngokwakho. Ilizwi malifikile liyamenza umehluko, haleluya. Nam I'm the one of the products, haleluya, ndime kule ndawo, haleluya. Ilizwi liyamshintsha umntu, haleluya. Ilizwi litshintsha izinto apho kungatshintsheli khona. Akululanga kuze ndifike nam apha, haleluya. Akululanga ubekwa kule ndawo, haleluya. UThixo ukwenzile empilweni yam, ukwenzile efemelini yam, haleluya, phaa efemelini yam, haleluya. Sikholwa kule nto, haleluya. Le nto siyayiphila, haleluya. Ndibhake le nto siyiphila, andiyazi ngaphambili, ndivile kodwa kwakusenziwa amasiko ngaphambili, kodwa kwabona into, haleluya, isaliwa le nto, yathi yahlonitshwa le nto, ungoba siyayiphila le nto, haleluya. Le nto inamandla, kuyaphileka, haleluya, kuyaphileka bazalwane, yuthi kuyaphileka, kuyaphileka, haleluya. With this speech, Chapter verse 2. Suka uhle uye endlini yombumbi, ndikuvise khona amazwi am. Ndehla ke ndaya endlini yombumbi, nanko esenza ishishini ezintendeni. Sakonakala isitya abesenza ngojongo esandleni sombumbi, wabuya wenza sitya simbi ngalo. Haleluya. Njengoko kwakuthe tye emehlweni Amen. ombumbi. ukusenza. Amen. Haleluya. Wafika endlini yombumbi. Umbumbi wayebumba sitya simbi. Ukubone ukuphatha udongwe uye uthi ubhilda inkomo. Ekomeni kwayo uthi usayenza isomo yome. Yophuke, haleluya. Kodwa uba nalo icebo ukuthi uzama amacebo onke ukuthi ibumbeke ladongwe, haleluya. Le nkomo ime, haleluya, uyifake namathe, uyimixa mixe namanzi, haleluya, ukuthi le nkomo mayime, haleluya. Qhubeke. Kwafika ilizwi kaYehova kum lisithi, Andinako na ukuxelisa lo mbumbi ukwenza kuni, ndlu kaSirayeli? Amen. Haleluya. Utsho uYehova uthi andinako wena ukwenza njengokuba enzile umbumbi. Yeah. Uthi ninjalo nina nonke esandleni sami. Akakhethi mntu, uthi ninjalo esandleni sami. Ukuhlala esandleni akho lula, kodwa uthi isivunguvungu noba sezibetha ukuhlala esandleni, haleluya. Ukuhlala esandleni ayonto incinci, haleluya. Kodwa mawuhlala esandleni kukhona ulunga, haleluya. Ikhona Nkosi into ozafumana ngakho haleluya. Hlala esandleni, haleluya. Kuthi noba izinto sezikubetha zikubethele esandleni, haleluya. Akho lula bazalwane. Nam ndiyamkela le Nkosi ndimncinci ebutsheni bam njengibethwa, haleluya. Usindikhumbule ebutsheni bakho, haleluya. Akuthiwa abo bangamkhumbulanga akasibaxolela ngoba bengamkhumbulanga, kodwa we are changing that kuba sonke thina batsha simkhumbule ebutsheni bethu, ngoba ixesha liphelile ngoba, haleluya. Masimkhumbule, wasikhumbula, haleluya. Wasithanda singakamthandi, haleluya. Ibingubani nabe nokwenza njalo? Uthi ninjalo nini esandleni sami, haleluya. Hlala esandleni, haleluya. Kule minyaka sesikhonza into engiqaphela, sesikhonza nje amagama ecawu, haleluya. Mna ke ndilapha, I'm home, haleluya. I'm not a visitor, haleluya. Ndisekhaya, haleluya. Mandifike liwala phakathi, ndisekhaya, haleluya. It's because asikhonzi magama, haleluya. Washo utata uNgcwemba apha kum, wathi ukhonza igama kuzikhohlisa, haleluya, ngoba into esiyikhonzayo inye, ifuthi inamandla le nto, izinqoba zonke kumadita, haleluya, haleluya. Masibuyeni sicenge sihlale esandleni. Ingathi mna ndime apha uthi kanti andihlelanga. I must found a way bazalwane ukuthi ndihlale esandleni, haleluya. Ndiyazama, akukho lula, haleluya. Uthi at least utata hlala noba ku-85%, haleluya. At least urate 80%, haleluya, ngoba le ndlela ikho lula, uyayazi, haleluya. Uyananzelela nalapho, haleluya. You must reach 100%, haleluya, ngoba lethi namandla iyaphila, haleluya. Masibuyele esandleni sihlale sizicenge, haleluya. Ngendlela inde ndibulana nami ndamkhumbule ebutsheni bam, haleluya. Ndithi noba ndiyahamba mani, ndisuka mani, haleluya, ndizive mani ukuthi le nto iyaphila, le nto inamandla, haleluya. Le nto yinto yasekhaya, le nto kuzange bayibona ukuthi le nto iyafika, le nto ngenye imini yabakhona, haleluya, yababuye yababeka, haleluya, endaweni emanzi. Masibuyeni sizicenge lusha, kuyahlaleka apha, haleluya. Kuthi izinto noba uyazijonga ucinga okanye uzenze ucinga kubalulekile. Haleluya. Amen. Into koyasusuku nje udubuleke kuyo cinga. Njalo. Le nto izangisaphi. Ncama konke man. Ncama konke uncamele yena. Haleluya. Kukhona ukuphila. Haleluya. Kukhona ukuphila. Haleluya. Ukuphila kukhona. Haleluya. Ewe. Le nto masiyiphileni bazalwane. Kuphelile ixesha ngoku. Haleluya. Kuphelile ixesha. Haleluya. Siyabukela izinto ziyenzeka. Haleluya. Emthatha entontweni eDurban live kuthiwa kukhona izinto. Haleluya. Kungathi kanti ezi zinto zingenzeki apha is because nina nimile kule nto. Haleluya. Masiqinisekeni sime kule nto. Haleluya. Ukuze zonke izinto zithi noma ziyazama ukufika apha because uThixo uyandibonisa ukuba ndiyaphila ndinamandla ngoba zonke izinto ezilapha endiya emhlabeni waziyala. Haleluya. Haleluya. Masibuyeni bazalwane. Sihlale esandleni. Asikhawuleze sileqe phambi indumiso. Indumiso 37. Ungukuphila Manceba akho aliza kum abantu banzi ngolosewe Zulu Verse 1. Incwadi yendumiso 37 verse 1. Musa ukuzivuthisa ngomsindo ngabenzi bobubi. Haleluya. Musa ukuzivuthisa ngabenzi bobubi. Ewe. Apha phandle uzotraywa ukuthi le nto nyhani uyayiphila na. USathane uzama ngandlela zonke. Haleluya. Makuthi noba ziyazibetha izinto ubuhlele esandleni. Haleluya. Sukoyika mana abenzi bobubi basazofika utshilo wathi zizoba khona izinto. Haleluya. Kodwa ohlala esandleni. Haleluya. Jesus. Amen. Musa ukuzifuthisa ngomsindo ngabenzi bobubi. Musa ukubamonela abenzi bobugqwetha. Haleluya. Musa ubamonela. Haleluya. Because abenzi bobubi uSathane uyazama ubone ngaliso limbi. Haleluya. Ubona abantu ngathi balungelwe. Haleluya. Ubona ingathi kulungile kwabantu kube kungalunganga is because uyabamonela akalungi ungababoni benemali benxiba izinto ezintle akalungi. Haleluya. Usibona uthi esokola kusewukwitesti. Haleluya. And uzoyiphasa. Haleluya. Ifuhlele esandleni. Haleluya. Kuyakaleka esandleni. Haleluya. Hlala esandleni. Haleluya. Ungabanqweneli. Haleluya. Ngoba ukwitesti. Haleluya. Kukhona ukuphila. Haleluya. Qhubeka tata. Amen. Ngokuba bayakusikwa kamsinyane njengengca. Haleluya. Ngikhumbula mini wayesithi utata kukhona imini ezabasika. Haleluya. Ndayicinga kakhulu laa nto yandixhalabisa. Ingaba andizusikwa na? Haleluya. Kodwa siyayithandazela ungathandazela ubungasikwa ngoba ukusikwa kukhona uzosikwa kwena ubune. Haleluya. Akumandanga usikwa kodwa kongahlelanga esandleni uyofumana usikwa. Haleluya. Ndandafumana. Ukuthi ndihlale esandleni anako ukusikwa, ngoba ndiyavuma ndithi iNkosi nomsindisi womphefumlo wam. Haleluya. Uqhubeka. Ngokuba bayakusikwa kamsinya njengengca, babune njengohlaza oluphumayo. Ewe. Jesus. Akho mali usiko. Usithi ngoba utata ngetshilo wathi bazosikwa noba sowukwezo ndlela, buyele esandleni. Haleluya. Kaloku ubethwa zizivunguvungu nasukubethele esandleni, kulapho uThixo ebumba sitya simbi. Haleluya. Njalo. Haleluya. Buyele esandleni. Haleluya. Usungasikwa kunyanzelekiwe asikwe. Haleluya. Ngoba bobulala ibandla. Haleluya. Babulale iyouth, inkosi yam. Haleluya. Babulala iSunday school, babulala abazali. Haleluya. Bathi ngoba bayasifundisa besithi le nto iyaphila, singayiva ngeendlebe zakamoya, singayiboni ngamehlo akamoya. Haleluya. Jesus. Baleke uyopha kwindumiso 91, ndizova. Yeah. Kunjalo kudala, kunjalo Ndumiso 91 verse 1. UThixo uyabakhusela abamthembayo. Haleluya. Ithi uThixo uyabakhusela abathembayo. Haleluya. Sisesandleni. Isivunguvungu sakubetha usesandleni, kodwa uThixo uyabakhusela. Haleluya. Akumnandi ukhusela usesandleni. Haleluya. Awukwazi kaloku ukuthi uzenzele ungekho sesandleni, ulandele uba uthethe uthi ndizawukhuselwa, akukukhuselwa ungekho sesandleni. Njalo. Suziqhatha. Haleluya. Akukho ukhuselwa ungekho sesandleni. Uyele esandleni ze kubuzwe sitya simbi. Haleluya. Qhubeka. Ohleli esitheni losenyangweni azilalise emthunzini kaSomandla. Uthi ke Yehova, hlathi lam, mboniselo yam, Thixo wam endikholose ngaye. Jesus. Uyayibona, imnandi. Haleluya. Ngoba uthembele ngaye, zonke izinto akuthiwa azizukwenzeka zawuba khona, zikubethe. Haleluya. Kodwa sozikuwise kusesandleni. Ukubetha zakubetha, awuthi kofike apho uthi konke kuzukulungile. Haleluya. Kulunga ngoba kutheni? Hlala esandleni, kulunge konke. Kuthi noba izinto ziyakubetha, uthi kulungile. Le nto uthi uSathane mtyhafisayo, uthi noba ziyakubetha, uthi kulungile bawo, mazize, ngoba ndihlele esandleni, ndavuma ukubunjwa. Haleluya, haleluya. Cekubeka. Ngokuba ngokwakhe uya kukuhlangula emgibeni womthiyeli, enyhikityheni yokufa eyeyelisayo. Haleluya. Ewe. Uza kusindisa ezifweni, ngoba kuya kusakhutha ukukufa. Haleluya. Kodwa umuntu unokholwayo uyazazi kosifa mani uyakwindawo. Haleluya. Ungathi uba uyafa, uyaphela ngawe, uphele tu ngawe. Haleluya. Ewe. Ngoba abadala bakukhombisile indlela, abakholwayo kule nto bakukhombisa indlela, bathi nantsi, kuyaphileka. Subona abanye belungelwe, benazo zonke izinto, ziyabahlukumeza ngoba abekho sesandleni. Haleluya. Ubabona belungile kanti bakhala. Ubusuku nemini, haleluya, ube wena ubulela ubuthongo, haleluya, because uvumile uhlale esandleni, haleluya. Kumnandi uhlale esandleni, haleluya. Yes, amen. Ndikubona pha kum, haleluya, andiboni kwenye indawo. Ingase nawe ungahlala esandleni uzobona, haleluya. Qhubeka tata. Wakugubungela ngeentsiba zakhe, usimele phantsi kwamaphiko akhe. Likhakha yigweletshetshe inyaniso yakhe. Oh, ligweletshetshe madoda, asuka utsho ligweletshetshe, haleluya. Uthathwa ngento enkulu madoda, haleluya. Yinto enamandla ke leyo, haleluya. Uthi uyakubiyela ngamaphiko akhe, haleluya. Akumandi ubuyelwa ngamaphiko wakhe, haleluya. Kumnandi, haleluya. Jesus. Hlala esandleni, haleluya. Uzokufumana konke okushiwo ezwini, haleluya. Ndifike apha komnye unyaka, apha komnye unyaka, noba basandikhumbule. Ndafika komnye unyaka utata eshumayela ethetha apho ndiyaqala khona ingqondo ukuvuka, haleluya. Ivuke apha bazalwane, zange ivuke kwenye indawo, haleluya. Ndangavukiswa mtata nguThixo wayithumela, haleluya, ukuthi makathethe nam, haleluya. Wathi wayithetha ngeglasi uba ndikhumbula kahle, haleluya. Wathi kukhona umzalwane andiyazi wephazanyiswa ngabantwana okanye bencokola, haleluya. Wanikwa iglasi, haleluya, egcwele amanzi, haleluya. Wathi jikeleza nje, haleluya. Wabuya wajikeleza, haleluya. Kwabuzwa elikhumbula kahle, ubone ntoni, haleluya. Wathi zangibone nto ngoba benijonge eklasini, haleluya. Nawe jonge esandleni, haleluya. Uvuma uba sesandleni ubesi uphatheke mani, ungaziphathi, haleluya, ngoba uphethe kumnandi mani, haleluya. Yento iqala ekhaya uphatheke, haleluya. Akuthiwa uza usuke uphatheke nje, haleluya. Uyathobela, vuma ufe inyama kuvuka umoya, haleluya. Ukhangela uba akunalunga konke, haleluya. Ufokase mani kule nto, le nto iyaphilisa le nto, haleluya. Ndibona apha kum, haleluya, zenzekile izinto ekhaya, haleluya. Nabo mama, haleluya, zenzekile ingozi, haleluya. Naku mama uphila uteqethe pha elalini, kwakuthiwa uyaphela ngaye, haleluya. Nam ndiphile ndeqethe ebazalwane, ndenziwa i-operation, kwathi soziphinde ndiziphakamisa iintsimbi okanye into ezibe, kodwa ndiyaziphakamisa namhlanje ngoba ndihlele esandleni, haleluya. Akho nto ungakwazi uyenza ekhaya, sathi uze singqobe zonke, saguqa sathandaza, haleluya, ngoba umthandazo uyanqoba, haleluya. Thandaza, haleluya, uThixo uzokubonisa indlela, haleluya, ngoba nguye indlela, nguye inyaniso, ikwanguye ubomi, haleluya. Zonke ezo zinto zenzeka kwakuye, haleluya, haleluya, haleluya. Masivumeni mama, sihlale esandleni, konke kuzolunga, haleluya. Nam ndiyavuya uba ndamfumana ebutsheni bam, anditsho uba sekulungile, akulunganga, haleluya, kodwa xa ndihlele esandleni ndinethemba ukuthi ingomso lam iyawuba lihle, haleluya. Kungathi ngenye imkono ndibona ndiyabetheka, undiyeke, haleluya. Kaloku le nto iyenzeka kasibane sikwamoya, haleluya. That's why kuthiwa kowuphuma ecaleni kusumusa uzosikwa, haleluya. Hlala sibe moyamnye, haleluya. Uthi noba uyambona uphuma ecaleni, umphathe mani, umthandazise ukuze le nto iphile, haleluya. Kuze ihlabathi liguquke, loguquka ngathi Yuda, haleluya, haleluya. Nam ndiyayithandazela loo nto, haleluya. Naba bangamaziyo babuye bamazi, haleluya. Ungashiyi le ndawo mani, so sekuvile uyazithethela nje kanje, haleluya. Uyazixela ibe ngubani nawo othi ndinganceda intweni ethile, ndim into ethile, haleluya. Yonke ubomi bakho buzolunga ngam. Haleluya. Loo mntu ukube qale nje wakuthanda, haleluya, engakwazi, haleluya, haleluya. Hlala, buyele enkosini if usulahlekile. Suvumele nje ii-challenges zomhlaba, ii-challenges zalapha phandle zikuthathe, haleluya, because zikhona izinto, zikhona iingcinga usathana azifakayo. Akuthi ngoba ulapha akho ngcinga ozozifumana ezimbi, kodwa thandaza, haleluya, konke kuzolunga, haleluya. Khawutshucule Nkosi. Iza kuwe.